Nigdy wcześniej nie zwracałam uwagi na ptaki, ale w tym roku szczególnie mnie one ujęły. Ujęła mnie przede wszystkim ich delikatność, wrażliwość, siła przetrwania, a także kolory i zestawienia kolorów, które można łączyć także na włosach. Na moim pokazie będą fryzury przerysowane, fryzury awangardowe, będzie bardzo dużo koloru, będzie dużo fioletu, dużo żółci, dużo różu, a także bardzo dużo kolorów białych i popielatych. Chciałabym zainspirować fryzjerów fajnymi koloryzacjami, które dadzą bardzo dużą energię na wiosnę i na lato.